Hampang song ingkora Flipen Karbiang long kangkir ing samjin. Difu sorsuri aroy langketia jog difu rong sopit langkanglu. Jirikindeng ahawar dinner alang sunalong aning kanwang ong dung kijui kelang dam atung do. Kardom Nili Karbi Birta Thanbang Sami Sunaris Rahangpi Nonar Chikta Birtang Tonpen Hampang Inkora Pli Asonga Tumpen Ghonta Thong Kebra Truck an Karbi Anglong Kangkir Kepa Difurong Sopi Pentanglong Karbi Anglong Angkang Hiti Kulat Anta Inkir Clean Pusikat News Channel Perangke Difu Bogazan Lapen Baitalang Sopen Birta Nang Pale Rong Supiar Lu Suluk Sodak Dokogna Pupena Jog Rong Kelan Rong Teang Kese Asai Hem Pentanglong Kyong dung adim along Raikom Saiki Paton Ponlo. Jakong ni Paipo Arni kang Sam, Karbing nong District Administration ni Hinpen Dipu Hiti Kulat Kangkir, Dundete Jepan Pachini Ponlo. Voipit seta, Kulat Hempo tum Kapere Pon Kedo, Ajok Kulat Kedoan Inkirdun, Lapsi Tek Ponlo. Halapu Bogojana Hawar Alongta Karbing long Angkang, Kangkir ke Palong Pacheton Dun si Bogojan Subdivision Angkangta, Kangkir ing Samjin Bensi, do Bomland. Bogojana Hawar Hiti Kulat, Inkir Clap School College Lapen Petrol Pumta Inkir Dun. Asia Highway along Tebok Terai a motor chaleng jai CCI ke Kaikia Son Inkir Dun de Lapen Police Escort Pensi Kerai Pidun si motor chaleng bomb. West Karbiang Long District Hawar along ta Karbiang Long Kangkir ke Palong Pacheton Dun si Hiti Kulat Kangkir Dun Labajok Samprideng. School, Government College, Government Office anta Inkir Dunla. Suluk Sodaga Birta nonamat ke avelang pusi Birta Rip Dunlong. Jakong ni Pai Po Arni kang sama porpen RV ke jang kethe parpik ajok difu rong sopi angbong liput difu aroy lang kethe. Kedamtang Jakong ni Pai Po Arni kang sam apor malompen RV ke jang kethe pigajok dipurong supiang kang pinang anadi malong langkang lumabirta nangle. Dipurong supiang bong kilipu dipu aroy lapen son surya roy amang inglong ajo malom RV ke jang kachimit mede rajok nona nerlo apor malomta puthot dipu lapen sorsuri aroy lang kebatu. Labang soalang kebatu pen powerhouse malom ahem anta lang inglum lablo pusi birta ripdon long. Itu mana Begoli muta agote iate pani humai jai mana Difu town duba agote iate pani humai hodai itu aji pora noy aji 20 বছর pora hodai itu মানে আমার ইয়াতে অলপ বরকুন পড়িলে hodai pani itu ঘরতে humai সরকারে একো ব্যবস্থা কৰি দিয়া নাই আমাক এইখন বোল্ডার ওয়াল দিয়া পরে আরো অসুবিধা হৈ গৈছে আমাৰ এপিনি বোল্ডার বিলাক নদীত পেলাই দিছে এপিনি পানীটো যাব ৰাস্তা নাই এপিনি আমাৰ আরো অসুবিধা হৈ গৈছে Karbiang long angkang kijui kelang adim mate tourism apan mesen kelang mimi adim angbong penjir kenteng pen kilometer po anbak kahelo dinner pu adim along kelang alon kedo vig ajoine anikan wangta kelang dam abang do pusi niletum kat news channel perang kepen birda nang pale. Sita kamang humeme alam abangki Karbing long Thomas Council ke parlo tourism asai kamatumpen kachini nedet lone mainte kelang kepang kre lone adim imramsu Simanlo. Lasi tourism asai campaign kipa lang pemeji apan siding ponte hada kalon dovekji. Lapen adunga rai kedo karbiarada tumta rengdun unpo pusi Howard arat atum kamatha. Lapen amparta keroni lapen chiriken dengka celenga towar isi mesen ka celenga towar selampo na sonte towara kungkung amata kijui kelanga thai dovek. Lasi tourism lapen PWD asai kamatumpen labang soputhak kivang journey Karbing long Thomas Council hinpen RD ke pipon Japanta rada tumpen towar chulang rinti. Karbiang long Autonomous Council akimi CM ang hoya pantuliram ronghang Jakong Truck Arni nomination alo Legislative Saikam Deputy Secretary Birsing Ingti Ardeng Pipajir Ponlo. Akimi CM Kiliga Panja Kong Trok Arni Adap Kebra Minute Krepo por Malomsi Tuliram Ronghang nomination alo Jokponlo. Nomination alo Pangrumpet Parpli Jokponlo.
rong hang si CM kinang ji palam along MEC Bank pli lapen MEC Bank prietum chekroi dun renti Karbi Anglong Autonomous Council Kimia Chairman Horan Singh Bita rong hang sang ho nomination na lo ke jok damahot chetong dun Birta Bangke Lapuan Sekang Toniklo Langi Bom Thakat News Channel Domi Thakme Kuruang 2